Helo, Adam dwi a chroeso I gornel fach yma o'r ardd. Fan hyn dwi am godi gwesty, ond nid gwesty arferol, o na, ond gwesty trychfilod. Mae trychfilod yn bwysig iawn I system eco'r ardd. Ac felly, mae'n bwysig iawn creu rhywle I fynd fyw. Dwi wedi bod o amgylch yr ardd yn casglu pob math o ddeunyddiau a dwi'n bwriadu gosod nhw yn yr hen focsys yma fan hyn gyda'r gobaith o ddenu trychfilod. Bant â ni! Yn gyntaf, dwi'n defnyddio hen beipen, briciau a photiau I greu rhyw fath o ffram. Mae'r tychau yn y brics yn gynefin perffaith I wenyn unigol. Nesaf, dwi'n llenwi'r bylchau gyda hen frigau, risgil coed, gwair, moch coed, ac yn olaf gwlan. Mae'r deunyddiau amrywiol yn denu pob math o drychfilod. Trychfilod fel gwifynod, chwilod, corynod, pifyn clust, moegrig. Y peth pwysig yw bod fi'n denu gymaint o amrywiaeth o drychfilod i'r ardd ac sy'n bosib. Dwi'n arbrofi gyda chyfuniadau gwahanol jyst I weld beth sy'n gweithio. Mae pryfed fel pryfed peillio yn angenrheidiol I fywyd yn yr ardd ac felly i'n bywydau ni ar y byd. A dyna ni, gwesty moethus 5 seren yn barod I ddenu trychfilod i'r ardd. Fi'n eitha blest o hwnna.